ሰላም እንዴት ናችሁ ውድ ተማሪዎች እኔ ረዲት ስጦታው እባላለሁ 11ኛ ክፍል ባዮሎጂ ትምህርትን አብረን እያየን ያለነው ዩኒት 2 ጀምረናል አኒማል የሚለውን ዩኒት እዛ ላይ አሁን ፓርት 5 ላይ ነው ያለነው ዛሬ የምናየው አኒማል ቢሄቪየር የሚለውን ነውና አኒማል ቢሄቪየር ምን ማለት ነው የሚለውን አብረን እናያለን ማለት ነው ስለዚህ አብራችሁኝ እንድትቆዩ ጋብዛችኋለሁ ይሄ አኒማል ቢሄቪየር ወደ ውስጥ ዲቴል ከመግባታችን በፊት የሌሰኑ የዚህ ሴክሽን ኦብጀክቲቮች ምንድናቸው የሚለውን ነገር እናያለን ማለት ነው የመጀመሪያው at the end of the lesson you should be able to define animal behavior ምን ማለት ነው የሚለውን ዲፋይን ማድረግ ይተበቀባቸዋል ማለት ነው ሁለተኛው you should describe the difference between innate and learned animal behavior በዚህ በሁለቱ የአኒማል ቢሄቪየር አይነት ምንድነው ልዩነታቸው የሚለውን ዲስክራይብ ማድረግ አለባችሁ and lastly you should be able to identify patterns of behavior in animals የአኒማል ቢሄቪየር ፓተርኑ ምን አይነት ነው የሚለውን ነገር አብረን እናያለን ማለት ነው ስለዚህ አኒማል ቢሄቪየርን እስቲ ዲፋይን እናድርገው መጀመሪያ አኒማል ቢሄቪየር means all the way in which animals interact with other animals and the physical environment animal behavior ደግሞ የእንስሳት ባህሪ ስንል ምንድነው የሚገልጽልን the way in which animals interact with other organisms and እንስሳ ከሌላ እንስሳ ጋር ከሌላ ኦርጋኒዝም ጋር እንዴት ነው የሚግባባው እንዴት ነው ኢንተራክት የሚያደርገው የሚለውን ሲገልጽልን ሁለተኛው ደግሞ how do they interact with the physical environment ፊዚካል ከሆነው environment ጋር እንዴት ነው ህይወት ካላቸው ነገሮች ጋር ህይወት ከሌለው ነገርም ጋር እንዴት ነው ኢንተራክት የሚያደርጉት እንዴት ነው የሚግባቡት እንዴት ነው ሪስፖንድ የሚያደርጉት ለአካባቢያቸው የሚለውን እናያለን ማለት ነው so animals have different behavior and behavioral patterns for survival and reproduction ስለዚህ ይሄ behavior በጣም ኢምፖርታንት ነገር ነው ለምን for survival በህይወት እንዲቀጥሉ እና እንዲራቡ በጣም አስፈላጊ ነገር ነው ይሄ የሚያሳዩአቸው ለአካባቢያቸው የሚሰጡት ምላሽ መኖራቸውንና መባዛታቸውን ዲተርማይን ያደርጋል ማለት ነው ስለዚህ it's very important to study the animal behavior so animal behavior can be categorized into two main types animal behavior በሁለት ከፍለን ልናየው እንችላለን ማለት ነው የመጀመሪያው innate or inherent behavior ሲባል ሁለተኛው ደግሞ learned or acquired behavior እንለዋለን ስለዚህ የሚቀጥለው ስላይድ ላይ እነዚህ ሁለቱ ምን ማለት ናቸው የሚለውን ከየምሳሌ ጋር አብረን እናያለን ማለት ነው ስለዚህ animal behavior ሁሉ ጊዜ በሁለት ሜን ካታጎሪ ግሩፕ ልናደርገው እንችላለን የመጀመሪያው innate ወይንም ደግሞ inherent behavior ምንለው ነው ሁለተኛው ደግሞ learned or acquired behavior እንለዋለን so let's start by looking at what the innate or inherent behavior is so innate or inherent behavior is an inborn behavior that is determined by genes and independent of experience and specific to species so ሶስት ነገሮች እዚህ ላይ ማየት አለብን ማለት ነው innate or inherent behavior it is an inborn behavior ነው that is determined by the gene and animal ሲወለድ አብሮት ይዞት የሚወለደው የቢሄቪየር አይነት ነውና ያንን ዲተርማይን የሚያደርገው የራሱ የሆነ ጄኔቲክ ሜካፕ አለው ማለት ነው and the other one is independent of experience በኤክስፒሪየንስ የምናገኘው አይደለም በኤክስፒሪየንስ ወይም ደግሞ በልምድ ከዚህ በፊት በነበረን ኤክስፖዠር የሚገኝ ነገር አይደለም and it is specific to species ያንዳንዱ ዝርያ የራሱ የሆነ behavior አለው ማለት ነው ስለዚህ ይሄ በጅምላ ሁሉም አንድ አይነት behavior የላቸውም ክሮኮዳይል ያለው behavior በርድ ጋር ታገኙም በርድ ላይ ያለው ኢንሴክት ላይ የለም ኢንሴክት ላይ ያለው አኒማል የተለያየ ነው ስለዚህ this innate or inherent behavior is specific to species
እነዚህን 3 ፖይንቶች መያዝ ያስፈልገናል ማለት ነው። ስለዚህ innate or inherent behavior ስንል በመወለድ የምናገኘው እንጂ ተምረን ወይንም ደግሞ ባለፍንበት ኤክስፒሪየንስ በነበረን ኤክስፒሪየንስ የምናገኘው ነገር አይደለም ማለት ነው። So there are 3 types of innate or inherent behavior. 3 ይሄንን innate or inherent behaviorን በ3 የተለያዩ ክፍሎች ልንከፍለው እንችላለን ማለት ነው። instinctive behavior, reflexive behavior እና orientative behavior ብለን ለሶስት በሶስት መልኩ ልናየው እንችላለን ማለት ነው። ወይም ደግሞ በሶስት ይከፈላል ማለት ነው። 3 የተለያዩ type of innate or inherent behavior አሉ። የመጀመሪያውን ለምሳሌ ብናይ it is instinctive behavior in animals. እዚህ ጋር ኤግዛምፕሎች ተገልጸዋል። web making in spiders. ስፓይደር ሸረሪት ድር ይሰራል እና ያንን ድር የሚሰራው ተምሮ ሳይሆን ሲፈጠር ወይም ሲወለድ ራሱ አብሮ ይሄ ጄኔቲክ ኮዱ አለ እንዴት እንደሚሰራ ከምን እንደሚሰራ ያቁታል ማለት ነው። አብሮ ከነሱ ጋር የተወለደ ቢሄቪየር ነው ማለት ነው። ኔስት ቢልዲንግ ኢን በርድስ ጋር አዋፋት ጋር ስንሄድ ኔስት ይሰራሉ፣ ጎጆ ይሰራሉ። ያ ጎጆ የሚሰሩበት ማንም አስተምሯቸው አይደለም። so this is one of the instinctive behavior in animals. and swimming with dolphin and other aquatic species. እነዚህ በውሃ ውስጥ የሚኖሩ እንስሳት እነሱም ልክ እንደዛው ነው። እንደተወለዱ ምንድነው መዋኘት ነው የሚጀምሩት። በመወለዳቸው የሚያገኙት immediately አንድ የህይወት አክቲቪቲያቸው ነው። opening of mouths in cheeks of many birds when their mother return to the nest. እነዚህም ትናንሽ የአዋፋት ጫጩቶች ስናያቸው ልክ እናታቸው ወደ ጎጆ ስትመለስ immediately ምን ያደርጋሉ? አፋቸውን ይከፍታሉ ምግብ ለመቀበል ማለት ነው። This is an instinctive behavior which is inherent behavior. And honeybee dance when they return to the hives after finding a source of food. ምግብ ካገኙ ወይም ደግሞ ይሄ ፖለን ካገኙ ለማር መስሪያ የሚሆን ማቴሪያል ይዘው ከመጡ በኋላ የሚያሳዩት ዳንስ አለ እርስ በርሳቸው ኮሙኒኬት የሚያደርጉበት። ብዙ ጊዜ ምንድነው ያንን ፉድ ማቴሪያል ይዘው የመጡት ከሩቅ ቦታ ከሆነና ወይም ደግሞ ቅርብ ቦታ ከሆነ የሚያሳዩት ዳንስ የተለያየ ነው እና እርስ በርሳቸው የሚግባቡበት ኮሙኒኬት የሚያደርጉበት አንዱ መንገድ ነው ማለት ነው። ይሄንንም በቃ በደመ ነፍስ የሚያደርጉት ነገር እንጂ ተምረው በኤክስፒሪየንስ የሚያገኙት ነገር አይደለም ማለት ነው። ሌላኛው ሪፍሌክሲቭ ቢሄቪየር ኢን አኒማልስ የምንለው it is a simple and reflex action which is sudden and involuntary response to stimuli. It is a sudden and involuntary response ነው። በጣም በቅስፈት ሪስፖንድ የሚያደርጉት ወይም ደግሞ የሚያሳዩት አንዱ ቢሄቭ for example when you touch a sharp or a hot object you pull your hand away rapidly without even thinking about the action. You blink when something gets closer to your eyes. ስለዚህ በጣም የሚያቃጥል ነገር ላይ እጃችን ቢነካ immediately በጣም ሰደን የሆነ involuntary response ነው የምናሳየው። ሌሎችም እንስሳት ላይ እንደዛ አንድ ነገር ወደ አይናችን ሲጠጋ ያንን አስበን አውጥተን አውርደን አይደለም immediately ምንድነው የምናደርገው? አይናችንን እንከድናለን እና this is what we call reflex behavior in animals. And during this reflex action message about the pain do not travel all the way to and from the brain. Instead they travel only as far as the spinal cord, and the spinal cord responds to the message by giving order to the muscle. ስለዚህ እነዚህ በጣም ኩዊክ የሆነ ሪስፖንስ የሚያስፈልጋቸው ስቲሙላይ ሲመጡ ሜሴጅ ከዛ ለምሳሌ እሳት ከነካበት ቦታ ሜሴጅ ተነስቶ ወደ ብሬን ደርሶ እንደገና ብሬን ደግሞ ሌላ ኮማንድ እስኪልክ ድረስ አይጠበቅም። ምንድነው የሚሆነው? the message travel only as far as the spinal cord. spinal cordአችን ድረስ ይሄዳል። ከዛ the spinal cord respond to the message. ሜሴጁ ሪስፖንድ ያደርጋል by giving order to the muscle. ይሄ መሰል ለጡንቻችን ሜሴጅ ይልክለታል። ወዲያው እጃችንን ከዛ
ከሚያቃጥለው ነገር ላይ እናነሳለን ማለት ነው። so this allow you to respond to pain more quickly ይሄ ለምን ይጠቅመናል? ሜሴጅ ወደ ብሬን ደርሶ እንደገና እስኪመለስ ድረስ it takes time። ስለዚህ እጃችን አደጋ ላይ ያለው ነገር ሊጎዳ ነው። ስለዚህ በጣም በፍጥነትና በአጭር ዌይ እጃችን መነሳት ስላለበት ስፓይናል ኮርድ ይሄንን ኮኦርዲኔት ያደርጋል ማለት ነው። so orientation behavior in animal ሶስተኛው ደግሞ የኢኔት behavior ሶስተኛው ታይፕ ደግሞ orientation የምንለው ነው። this orientation again divides into two, the taxis የምንላቸው እና the kinesis የምንላቸው as an example ልናይ እንችላለን በሁለት መልኩ ማለት ነው። so this taxis is directed in relation to a given stimuli. It is directed in relation to the given stimulus. So in this case, it is the orientation of an animal directed either towards or away in response to the source of the stimuli. And if the orientation is towards the stimulus, it is called a positive taxis. And if it is away from the stimulus, it is known as a negative taxis. እና ይሄ በቀላሉ ምንድነው? አንድ ስቲሙለስ ይኖራል እና ይሄንን ስቲሙለስ ያ አኒማል በተለያየ መልኩ ለዛ ስቲሙለስ ሪስፖንድ ሊያደርግ ይችላል። አይዘር ወደ ስቲሙለሱ አትራክትድ ሊሆን ይችላል። it might move towards to the stimulus in the case of positive taxis, or it might go away from the stimulus in the case of negative taxis. ለምሳሌ እዚህ ጋር ኤግዛምፕል ማየት ያለብን ስለ ኮክሮች the cockroach usually move away from the source of light. source of light እዚህ ጋር ካለ ልክ ኮክሮች ሲመጣ ምንድነው የሚያደርገው? ልክ ላይቱን ዲቴክት እንዳደረገ ወዲያው ይመለሳል ማለት ነው። it moves away from the source of light። ስለዚህ ይሄ ምን እንለዋለን? ታክሲስ እንለዋለን። it is a directed ነው ዳይሬክሽን ያለው ማለት ነው። animal move toward the stimulus or away from the stimulus ሁለት ነገር ነው ያለው ማለት ነው። in the case of kinesis it is undirected ነው አቅጣጫ የለውም። it is a random movement. it is undirected and random movement. and in kinesis it is a type of locomotory behavior in relation to the source of the stimuli. እንቅስቃሴ ያደርጋሉ ሪስፖንድ ያደርጋሉ ግን ልክ እንደዚህኛው አንድ አቅጣጫ አይደለም ወይ ወደ ስቲሙለሱ ወይም ደግሞ away from the stimulus አይደለም። it is a random movement ነው። so the animal respond to the variation in the intensity of the stimulus and not the source of the direction of the stimulus. ለምሳሌ ይሄ wood lice የምንለው insect it move the movement of this insect in relation to the temperature around them. ለምሳሌ አካባቢው ሞቃት በሚሆንበት ጊዜ ምን ያደርጋል? ኖርማሊ ሲንቀሳቀስ የነበረበትን ፍጥነት ያቆምና በጣም ስሎ ሊሆን ይችላል። ወይንም ደግሞ ቴምፕሬቸሩ ዝቅ በሚልበት ሰዓት ደግሞ ምን ሊሆን ይችላል? ፋስት ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ ኖርማል ከኖርማል እንቅስቃሴው በተለየ መልኩ ሪስፖንድ ያደርጋል ማለት ነው። የአካባቢው ኢንቫይሮንመንት ወይም ደግሞ ስቲሙለሱ በተለየ መልኩ ኖርማሊ ሲንቀሳቀስ ከነበረበት ናቹራል ከሆነው እንቅስቃሴው በተለየ መልኩ ሪአክት እንዲያደርግ ያደርገዋል ማለት ነው። so let's move to the learned or acquired behavior. learned በትምህርት የሚመጣ behavior ማለት ነው ወይም ደግሞ ካለን ኤክስፒሪየንስ ካለን ልምምድ የተነሳ የሚመጣ ባህሪ ማለት ነው። learned or acquired behavior it's not inherited and it's not determined by the gene. እነዚህ learned or acquired behavior የምንላቸው ስንወለድ አብረን ይዘናቸው የምንመጣቸው ባህሪያት አይደሉም ወይንም ደግሞ ይሄ ዘረመላ ጄኔቲክ ኮድ ላይ ያለ ባህሪ አይደለም ማለት ነው። it is the type of animal behavior acquired during the lifetime of an individual. አንድ አኒማል በህይወት ዘመኑ በሚቆይበት ጊዜ ከአካባቢው
የሚማረው እና በዛ መልኩ ሪስፖንድ የሚያደርግበት ቢሄቪየር አይነት ነው። and learned behavior allows an individual organism to adapt to change in the environment that are modified by previous experience. ይሄ learned behavior አንድን ኦርጋኒዝም ምን ያደርገዋል? አንድን ለውጥ አዳፕት እንዲያደርግና በዛ መልኩ ፕሪቪየስ የነበረውን ቢሄቪየር ሞዲፋይ እንዲያደርግ በጥሩ መልኩ ሊሆን ይችላል፣ በኔጌቲቭ መልኩም ሊሆን ይችላል። ምን ያደርጋል? የነበረው ፕሪቪየስ ኤክስፒሪየንስ ያለውን ቢሄቪየር እንዲቀይር ያደርገዋል ማለት ነው በተለያየ መልኩ። so examples of the simple learned behaviors include እነዚህ learned behavior የምንላቸው በተለያየ መልኩ እዚህ ላይ ጥናት ያደረጉ ሰዎች ካታጎራይዝ አድርገዋቸዋል። ለምሳሌ መጀመሪያው habituation እንለዋለን፣ ሁለተኛው classical conditioning፣ ሶስተኛ operant conditioning፣ sensitization፣ latent and insight learning ደግሞ የምንለው አለ ማለት ነው። these all are learned animal behaviors ናቸው። so let's see them one by one. the first one is habituation. habituation ምንድነው? መልመድ ነው። habitual action ስንል በተለምዶ የምናደርጋቸው ነገሮች አንድን ነገር በተደጋጋሚ ከማድረጋችን የተነሳ የምናዳብረው የቢሄቪየር አይነት ነው። so this habituation is a simple form of learning in which an animal stops responding to a stimuli after a period of repeated exposure. ምንድነው? it is a simple form of learning in which the animal stop responding to a stimuli. ለአንድ stimulus respond ማድረግ ያቆማሉ። መቼ? after a period of repeated exposure. ለተወሰነ ጊዜ ለዛ stimulus በተደጋጋሚ ኤክስፖዝ ከመሆናቸው የተነሳ ምን ያደርጋሉ? ያንን መስጠት ያለባቸውን ምላሽ መስጠት ያቆማሉ ማለት ነው። ምሳሌውን እዚህ ጋር እናያለን። this is a form of non-associative learning. አንድን ነገር ከሌላ ነገር ጋር አሶሲየት አድርገን የምንማረው የለርኒንግ ታይፕ አይደለም ይሄ። in which the stimulus is not linked with any punishment or reward. ለምሳሌ ይላል if you were reading a book when someone turned on the television in the same room, at first the sound of the television might have been annoying. After a while you may no longer have it noticed. Accordingly, it means that you have become accustomed to the sound. ምንድነው የሚለው ምሳሌ? ለምሳሌ አንድ ክፍል ውስጥ ቁጭ ብላችሁ መጽሐፍ እያነበባችሁ ነው እና አንድ ሰው ገባና ቴሌቪዥን ኦን አደረገ። አንድ ሩም ውስጥ ነው ያላችሁት። መጀመሪያ ላይ the sound of the television might have been annoying. ምን ሊሆን ይችላል? ሊረብሻችሁ ይችላል መጀመሪያ እንደተከፈተ። ከጥቂት ጊዜ በኋላ ግን you may no longer have it noticed. ላታስተውሉት መከፈቱን ራሱ ላታስተውሉት ትችላላችሁ። ምንድነው? ያንን ድምጽ ጆሮአችሁ በተደጋጋሚ ከመስማቱ የተነሳ ምን ሊያረግ ሰውነታችሁ ምን ያረጋም? ሪስፖንድ አያደርግም ማለት ነው። so it means that you have become accustomed to the sound. ለዛ ሳውንድ ምን ሆናችኋል ማለት ነው? ለምዳችሁታል ሳውንዱን ማለት ነው። ስለዚህ እንደሌለ ነው የምትቆጥሩት እንጂ ልክ መጀመሪያ ሲከፈት እንደነበረው አይነት የሚረብሽ ድምጽ ላይሰማችሁ ይችላል ማለት ነው። እና ይሄንን በራሳችሁም ልታዩት ትችላላችሁ። ለምሳሌ ቤታችሁ አካባቢ ብረት የሚበየድ ከሆነና ከፍተኛ ድምጽ የሚወጣ ከሆነ ለመጀመሪያ ጊዜ የተወሰነ ትረበሻላችሁ። አትፈልጉትም ያንን ሳውንድ። 2 ቀን 3 ቀን 4 ቀን 5 ቀን እያለ ሲሄድ ግን እዛ አካባቢ እንደዚህ አይነት ድምጽ እንዳለ ራሱ እስክትረሱት ድረስ ይሆናል ማለት ነው። that is what we call habituation የምንለው። ሰውነታችሁ ይማራል ማለት ነው። ይሄ learned behavior ነው። ሰውነታችሁ ምን ያደርጋል? ያ ነገር ከጊዜ ሂደት የተነሳ እናንተን በማይረብሽ መልኩ ይቀጥላል ማለት ነው። ሁለተኛው classical conditioning የምንለው ነው። one of the learned behavior. it is a result of associative learning. ይሄ associative አንድ ነገር ከሌላ ነገር ጋር associate በማድረግ የምንማረው ይሄ የbehavior አይነት ነውና in which the response already associated with one stimulus
one stimulus is again associated with the second stimulus to which it had no previous connection. ይሄንን በምሳሌ በደንብ እናየዋለን። ይሄንን ክላሲካል ኮንዲሽኒንግን ዲስከቨር ያደረገው የመጀመሪያው ሳይንቲስት ሩሲያዊ ፊዚዮሎጂስት ነው ፓቭሎቭ የሚባል and he made an experiment on the dog. ውሻ ላይ ነው ይሄንን ኤክስፐሪመንት የሰራው እና ይሄ ኤክስፐሪመንት 3 ስቴጅ አለው። ይሄ ክላሲካል ኮንዲሽኒንግ ወይንም ደግሞ አንድን ቢሄቪየር አንድ አኒማል እንዲያመጣ እንዲማረው ሲፈልግ የሚሄድበት ስቴጅ አለ። there are 3 stages of classical conditioning. the first one is before conditioning እንለዋለን። ሁለተኛው the second one ነው during conditioning and the third one is after conditioning እንለዋለን። ስለዚህ እነዚህ 3 stage of the Pavlov experiment on the dog will be discussed in this slide. So the first stage, this stage states that unconditional stimuli produces unconditional response in an individual, which means that the stimulus in the environment has produced a behavior or a response which is unlearned, and therefore it is a natural response which has not been taught. የመጀመሪያው before conditioning ከመማራቸው በፊት ይሄ ለናቹራል stimulus natural response ይሰጣሉ ማለት ነው። in this case before conditioning there is unconditioned stimulus food ማለት ነው and the dog start to salivate. ይሄ salivation ይካሄዳል ማለት ነው። ያ ምንድነው unconditioned response ነው። ምግብ በሸተተው ቁጥር ምግብ ባየ ቁጥር ምን ያደርጋል? ምራቁ ይመጣል ማለት ነው። so this is before conditioning the first stage ማለት ነው። in this case ምንድነው የሚያደርገው ፓቭሎቭ? ምግብ ያመጣል፣ ውሻው ሳሊቬት ያደርጋል and in this case there is no new behavior learned yet. and in the second stage which is the during conditioning stage, during this stage a stimulus that produce no response is associated with unconditioned stimulus due to that it is known as conditioned stimulus. For learning to take place, the unconditioned stimulus must be associated with conditioned stimulus on a number of occasions or trials at this stage. ምንድነው የሚሆነው? ቢፎር ኮንዲሽኒንግ ሁለት ነገሮች አሉ። ምግብ ይመጣል፣ ውሻው ሳልቬት ያደርጋል። ከዛ ናቹራል ስቲሙለስ አለ፣ ሪንጊንግ ቤል ደውል አለ። ደውል ሲመጣ ደውል ሲደወልለት ምን አያደርግም? ሳልቬት አያደርግም ዶጉ because it is not associated, it is not a stimulus, a natural stimulus for natural response. so ይሄንን ካየ በኋላ ሰከንድ ስቴጅ ላይ ምንድነው ያደረገው? there is a food and there is a bell ringing. ደውል ይደውላል፣ ምግብ ይመጣል፣ ሳሊቬት ያደርጋል። unconditioned response ይታያል እዚህ ጋር ማለት ነው። ምግብ ይመጣል፣ ደውል ይደወላል፣ ውሻው ሳሊቬት ያደርጋል። ይሄንን ምን ያደርጋል? በተደጋጋሚ ሲያደርግ ይቆያል ማለት ነው። so the dog try to start to associate the food with the sound of the bell ማለት ነው። በጊዜ ሂደት ምን ያደርጋል? ምግቡን ከደውሉ ጋር አሶሲኤት ያደርጋል። አሶሲኤት ለርኒንግ የምንለው ለዛ ነው። then in the third and final stage which is the after conditioning, this conditioning happens once the conditioned stimulus has been associated with the unconditioned stimulus to create a new conditioned response. ስለዚህ ምን ያደርጋል? ምግብ ሳይኖርም ደውሉን በሚደውልበት ጊዜ ውሻው ምን ያደርጋል? ሳሊቬት ያደርጋል። ምክንያቱም ደውሉን ከምን ጋር አሶሲኤት አድርጎታል? ከምግብ ጋር ማለት ነው። ሁሉ ጊዜ ደውል ካለ ምግብ አለ ብሎ ስለሚያስብ this stimulus, this conditioned stimulus produce a conditioned response. conditioned የሆነ ሪስፖንስ እንዲመጣ አድርጓል ማለት ነው። ምንድነው? ተማረ ማለት ነው። ደውል ተደወለ ማለት ከምግብ ጋር አሶሲኤት እንዳደረገ አወቀ ማለት ነው። ስለዚህ this is condition, a classical conditioning የምንለው behavior, learn one of the learned behavior ማለት ነው። በትምህርት የሚመጣ አንዱ ባህሪ ነው የፓቭሎቭ ኤክስፐሪመንት እንደሚያሳየን ማለት ነው።
ሌላው ደግሞ operant conditioning የምንለው it is a method of learning that use reward and punishment to modify behavior operant conditioning የምንለው ደግሞ ምንድነው it is a method of learning አንዱ animals የሚማሩበት መንገድ ነው and it use reward ሽልማት አለው ወይ ማበረታቻ አለው and it also have a punishment ቅጣትም ደግሞ ሊኖረው ይችላል to modify behavior አንድን behavior modify ለመቀየር ምን ልናደርግ እንችላለን ወይም ደግሞ ለማስተካከልም ሊሆን ይችላል ይሄ operant conditioning የሚባለውን የlearning behavior method እንጠቀማለን ማለት ነው whenever the organism performs a behavior or an intermediate step on the way to complete behavior the organism is given a reward or a punishment ስለዚህ አንድን behavior ሲያደርገው ወይንም ደግሞ አንድን action ሲፈጽም ወይንም ደግሞ ያንን ለማድረግ በሚሄድበት መሐከል ላይ ወይ ሽልማት ሊሰጠው ይችላል ወይ ደግሞ punishment ሽልማት ከተሰጠው you can go ahead and perform your behavior ነው ቀጥል ነው punishment ካለ ደግሞ በዛ መልኩ እንዳይሄድ ነው የምናረጋው በዛ ጊዜ ምን እናረጋለን we start to modify a behavior አንድን ባህሪ ልንቀይር እንችላለን ወይ በማበረታታት ወይም ደግሞ discourage በማድረግ and it was discovered by D.F. Skinner የሚባል አንድ ሳይንቲስት ነው ይሄንን learning method discover ያደረገው and based on the theory of operant conditioning behavior will likely be repeated when the organism is reinforced and the behavior will occur less frequently when it is punished ስለዚህ operant behavior theory ምንድነው የሚለው አንድ behavior በተደጋጋሚ እንዲደረግ ከፈለግን ማበረታቻ መስጠት አለብን ወይንም ደግሞ እንዲቆም ከፈለግን ያንን ነገር ያንን ባህሪ ባሳየ ቁጥር punishment ካለ ምንድነው this behavior will occur less frequently ማለት ነው ያንን behavior አያደርግም ማለት ነው እዚህ ጋር የአንዱን ስኪነር ኤክስፐሪመንት ብናይ an experiment known as the Skinner box የምንለው placed a rat in the box አንድ ሳጥን ውስጥ ይሄን አይጥ ያስቀመጠ when the rat press the lever when the green light is on then it receive a food as a reward ልክ እዚህ ጋር ሳጥን ውስጥ ምን አለ ምግብ ልክ ስትጫነው ምግብ የሚሰጣት ማሽን አለ እዚህ ጋር ደግሞ ቀይ አምፖል አለ እንደገና አረንጓዴ አምፖል አለ ስለዚህ ሁለት ነገር አለ ቀይ አምፖል አለ አረንጓዴ አምፖል አለ ምግብ ደግሞ የምታገኝበት የራሱ ማሽን አለ እዚህ ጋር ስለዚህ when the rat press this lever when the green light is on then they receive a food as a reward ልክ አረንጓዴ መብራት በርቶ እሱን ስትጫነው ምግብ ይመጣላታል በሌላ መልኩ ደግሞ ቀይ መብራት እየበራ ይሄንን ማሽን ስትጫን ምንድነው የሚያጋጥማት they receive a mild electric shock electric shock የኤሌክትሪክ ንዝረት ያገኛታል ማለት ነው ስለዚህ ልክ አረንጓዴው ሲበራ ስትጫን ምግብ ይመጣላታል ቀዩ እየበራ ከተጫነች ደግሞ ለኤሌክትሪክ ሾክ ኤክስፖዝድ ሆናለች ማለት ነው ስለዚህ ይሄንን በተደጋጋሚ በማድረግ ምን ታደርጋለች ትማራለች ማለት ነው there is a reward that introduced to increase the behavior and there is a punishment introduced to decrease the behavior ስለዚህ አይጧ ምን ትማራለች አረንጓዴ በበራ ሰዓት ብቻ ያንን መጫን እንዳለባት ታቃለች ማለት ነው ቀይ በርቷል ማለት እንዳታረጊ እንዳትጫኝ ማለት ነው ምክንያቱም there is an electric shock to punish the rat so as a result they learn to press the lever when the green light is on and avoid the red light ውስጥ በበራ ሰዓት አርፋ ነው የምትቀመጠው ማለት ነው green light ሲበራ ትጫናለች ምግብ ይመጣላታል ማለት ነው this is what we call operant conditioning የምንለው በpunishment እና በሪዋርድ አንድን behavior modify ማድረግ እንችላለን ማለት ነው insight learning የምንለው it is a sudden realization of a problem solution it is also known as aha moment ይሉታል like it is a sudden ነው የሚለው it is a sudden
realization of a problem solution. And insight learning is not a result of trial and error, but responding to an environment. ኢንሳይት ለርኒንግ የምንለው አንድ ሰው ፕሮብሌም በሚገጥመው ሰዓት፣ አንድ እንስሳ ፕሮብሌም በሚገጥመው ሰዓት በትሪያል ኤንድ ኢረር እየሞከረ የሚያገኘው ነገርን ትቶ ክሪቲካሊ ቲንክ በማድረግ ለዛ ፕሮብሌም ሶሉሽን የሆነውን ነገር ቶሎ እንዲያገኘው ነው። It is a sudden realization of a problem solution in which the animal is not encouraged to use this trial and error method. የሞከረ ፌል እያደረገ ሳይሆን critically think አድርጎ suddenly problem solution realize እንዲያደርግ ነው encourage የሚያደርገው this insight learning። እና animals have used insight learning to solve problems ranging from the start of a fire to traveling to the moon. This human insight learning በጣም የሚጠቀሙ ከእንስሳት ምድብ ውስጥ በጣም ይሄንን የሚጠቀሙት human ናቸው። They learn how to solve problems starting from the fire, the use of fire. በጥንት ጊዜ ሰዎች እሳትን ለመጀመሪያ ጊዜ ሲጠቀሙ ጀምሮ ወደ ጨረቃ እስከ መሄድ ድረስ ያለው ይሄ ሁሉ የኖሌጅ ፕሮሰስ፣ ፕሮብለም ሶልቭ የማድረግ ፕሮሰስ፣ ክሪቲካሊ ቲንክ የማድረግ ፕሮሰስ በዚህ ውስጥ ያለፈ ነው ማለት ነው። ለምሳሌ hearing a song on the radio for the first time and figuring out the artist singing the song based on the sound of his or her. ምንድነው? ድንገት አንድ ሙዚቃ ልትሰሙ ትችላላችሁ። ሙዚቃው አዲስ ነው፣ ግን ሙዚቃውን የሚጫወተው አዲስ ካልሆነ ድምጹን እየሰማችሁ ምን ልታረጉ ትችላላችሁ? አሶሲዬት በማድረግ ሰደንሊ ያንን ሰው ድምጽ ልታመጡ ትችላላችሁ። ክሪቲካሊ ቲንክ በማድረግ critical thinking lead you for the sudden realization of problem solution. እዚህ ጋር ኤክስፐሪመንት የተሰራ አለ። ቺምፓንዚ እንደዚህ የተንጠለጠለ ሙዝ ላይ እንደው እንጣጥ እያለ ረጅም ጊዜ አላጠፋም። ምንድነው ያደረገው? ቦታው ከፍ እንዳለ አውቋል። ስለዚህ እዛ ቦታ ላይ ለመድረስ ምን ያስፈልገኛል አለ። ይሄ ሳጥኖችን ደራረበና እዛ ላይ ወጥቶ ሙዙን ሲወስድ የሚያሳይ ኤክስፐሪመንት ነው። መጽሐፋችሁ ላይ በደንብ ልታነቡት ትችላላችሁና this is an insight learning የምንለው ነው። ዝም ብሎ በጌስ የሚደረግ ለርኒንግ ሳይሆን ክሪቲካል የሆነ ቲንኪንግ አቢሊቲን ተጠቅሞ ፕሮብለም ሶልቭ እንዴት ማድረግ እንችላለን የሚል ነው። ስለዚህ አኒማል ቢሄቪየር ይሄንን ይመስላል ያየነው። የሚቀጥለው ፕሮግራም ላይ ደግሞ ፓተርንስ ኦፍ አኒማል ቢሄቪየር፣ የአኒማል ቢሄቪየር ፓተርኑ እንዴት ነው፣ በምን ሁኔታ ላይ ደግሞ ይጠቀሙታል የሚለውን የሚቀጥለው ጊዜያችን ላይ አብረን እናያለን። አብራችሁኝ ስለነበራችሁ በጣም አመሰግናለሁ። መልካም ጊዜ ይሁንላችሁ።